Kung naging habit kong magtipid sa kuryente, kaya mo rin. Para bawas bill mo. May dalawang mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers, lumaki ang kita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlong beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng konti. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Aton kanan pan-Friday nga edition. Malipayon nga pagkaharampang. Oo, Biyernes kita nga adlaw. So, tipauli na aton dida pipira, aton man an opisina niyan nga semana, nga weekend la ko nakakauli, ano? Hirot ha biyahe. And speaking of biyahe, may-ada kanina nadisgrasya kaya didi ha kakalsadahan, ano? So, hirot-hirot. Total, iton imo dadangatan, aada man la iton. Diri kinahanglan aton pagpinaspason hin sobra. Adton kuan gad, adton sakto la nga masisiguro nimo nga maabot ka hin talwas, ano? Ngadto hiton imo destinasyon, labi na kon ngada hiton imo pamilya. O bis ka pa man ti pakain, ano? Hirot la, no? Hirot. Oo, kay adi, may-ada naton nakuha nga impormasyon. Bahin hin nadisgrasya dida ha Barangay Talisay, bungto hiton Balangkayan. Kanina han mga pasado alas 2 han kulop. Yana kaya iton, ano, July 10. Diretso nga nagresponde adton rescue team hadton Balangkayan para makahatag hin bulig, ano? Tapos, waray pa didi ibabaro kon ano adto nahinungdan. Kuan man ini. Van. Bagit L300. Sinimang ada ini, ano han dalan? Tama, sinimang. Asya it nahitatabo kon paspas, ano, di nakakamaniobra dayon. Di ngani kon nahingangaturog naman iton driver. Sige, sige, mga kasangkayan, ano, enjoy kita kasi Friday naman. Maigugad, gidadamo iton tawo. Gidadamo iton tawo didto naman ha Baybay Boulevard, kasi Biyernes, damo iton mga nanmamarasyada. Pero ano ba, uuranon ba kita? Hilawi ta daw la anay, ano? Kon ano iton magigin kahimtang hiton aton naman panahon. Para hiton masunod nga mga oras. Di ba gin-lift na adton suspension hadton biyahe? Tikang kanina han kaagahon, hadton Philippine Coast Guard adton biyahe dinhi ha aton dapit. Di na bali iton command, waray kasi ka-update iton aton didi gamit. O, kasi ako gusto ko gihapon kumuha, ano, hin balita, impormasyon kay para iton may-ada mga lakat. Okay, nasiring hi Glenda Badando Bahasan, "Hello, ate, mauran nga afternoon." Hay, niton mauran, didi ha Borongan, waray man. Or didi hiton mga barangay, may-ada uran. Adi yung Binuangan. Mauran nga afternoon. Inuran kamo dida? Didi ha Sawang waray. No? So, pangumusta, pasayaw ngada kaniya tatay ha Binuangan, niya Tatay Nilo. Tatay, lugsong anay ngadto ha balay, ha baryo kay mauran, may-ada bagyo hinay permi. Okay. So, aadi, ano iton bagyo, harayo ha aton. Waray gad kita angay kabarak-an, ano, bahin hiton bagyo. Pero pwede da man anay dumiskanso, ano, hiton trabaho ha uma hi imo tatay. So, iton lokasyon kasi hini nga bagyo, harayo talaga, aadto na dapit hiton kuan. Ipakadto hiton southern island hiton Japan. So, hira didto iton nagtatagam, ano, Kay nasiring ini nga Bagyo Inday in mintinado iton iya kusog samtang nagios norte, norte-weste, tipakadto hiton sur nga mga isla hiton Japan. So, adton iya lokasyon, han yana nga alas 4 han kulop, nakada 525 kilometers east hiton northeast hiton Itbayat, Batanes. So, harayo na gad hiya, no? Magawas ini hiton PAR, actually. So, tipakadto ha Japan. Aadto hiton igbaw. Dida ba hiton mapa hiton Pilipinas? Aadto hiton igbaw. Di ba iton pinakaigbaw, asya iton Batanes? So, adto dapit, ano, iton nga bagyo. Pero somehow, may-ada mga pinan-uuran nga mga lugar kay ginpapakusog man ni hiya hiton habagat. May pa ngani storm signal number 1. Pero didto na la hiton kuan, Babuyan Islands, Batanes, signal number 2. Number 1 didto hiton Ilocos Norte, no? So, nganhi ha aton, waray naton angay kabarak-an. Kay bisan ngani aton biyahe ha dagat, allowed na yana hiton Philippine Coast Guard. Tapos, yung heavy rainfall warning, aadto dapit ha Mindanao, dara hiton habagat. So, libre kita, no? Tikang naman hini nga bagyo. Thank God. Gikakusugi baya iton hiya, no? Iton hiya mga nauna nga pinanatamaan. So, adto ha Luzon iton may-ada mga storm signal. Hala, kukulawan ko dida man yung Coast Guard naman dinhi ha aton kon may-ada naman nira latest nga impormasyon, latest nga advisory. Labi na para dida hiton aton, ano ba, mananagat kamo? Kon mabalod dida pala hiton baybayon. Ayaw na pag-apras, ano? Ayaw na pagtapa-tapa tipakadto. Kay sigurado didto. Mabalod, hala, adi man. An kanan yana nga alas 5 han aga, travel advisory tikang hadton Coast Guard. Nag-improve adton sitwasyon, kondisyon hiton kadagatan nga sakop hiton probinsya hiton Eastern Samar. So, adton temporary suspension hadton biyahe han ngatanan nga mga sasakyan pandagat. Amo in gin-lift na, no? Ibig sabihin, pwede dada man makabiyahe, pero siring pa naton, ano, kon ha iyo pagkita, mabalod pa. Ayaw na la anay pag-apras, no? Alright, an aton oras, mga kasangkayan, 23 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. So, abri na iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para magin ka-partner naton. Yana nga Biyernes, July 10, 2026. Hi, Mama D, Maria Rusti. Magandang afternoon. Thank you for watching, te. Aton mga nagpaka-relax na yana nga oras, iton aton mga ka-partner, no? Okay. So, habot nga naman hini, ano, hiton aton karisyuhan, syempre, may-ada kita daman mga ano pa daw la ini, mga balita, impormasyon nga aton ipapaahat ha iyo. An hiunong la gihapon hini nga pagtagabagyo, although diri na ini dinhi ha aton, ano, yukot-yukot naman o gatos-gatos nga mga tawo didto naman ha Taiwan, amo nag-evacuate na tikang hadton ira mga panimalay, damo nga mga eskwelahan, opisina adto nagsara, samtang iton dako nga bagyo, pinakadako nga bagyo, amo in magtatarap hiton ira rehiyon. At yani na, ini nga Inday, Bagyo Inday, ano, tipakadto kasi ha Taipei, Taiwan. Tapos, ano pa, mga dalikyat la ini nga mga balita, impormasyon, ano? Didto naman ha Metro Manila, iton mga residente, ano iton latest, hulo. Gin-aawhag iton mga residente didto naman ha Metro Manila nga magsul-ot hiton face mask ngan mag-obserbar dadaman hiton standard health protocol habot nga hiton pagbutho, resurgence hiton COVID-19. Didto dapit, akay mayda. So, gin-aawhag iton mga residente o makadto ha Metro Manila magsul-ot hin face mask. Uy, oo, bisan didi hiton ira MRT, LRT, nga mga nagkakasakay, nagpaka-face mask talaga. No? Kasi nahitaas na naman kuno iton kaso hiton COVID-19. Iton pakiana, parehas ba kuno ati kadelikado dida hadton kanan 2020? Di ba 2020 at nag-lockdown adton pagtikang? So, maupay la iton naman ha aton para hit awareness, ano? Nga malikyan daman iton pagsarang dinhi ha aton. Magsunod na daman kita hiton nga mga health protocol para daman hit magin safe kita, no? Samtang nga iba naman nga balita, pagtaga Commission on Higher Education, ngatanan nga mga rehistrado nga mga parag-uma, hinlubi nga rehistrado didi hiton National Coconut Farmers Registry System kon NCFRS. Kaupad adto ni ira pamilya, abri na liwat, nangangarawat na liwat para hadton college scholarship hadton ira mga anak. Deadline, August 31. Ba, asing nga buta ini niyo. Dako kaya ini iton kuan. Dako ini iton stipend. Damo iton mga pribilehiyo, ano, financial assistance tikang hini nga scholarship. Nga kaya makapalit ngani hin laptop iton mga estudyante nga scholar, haluyo hini, ano, dara kay hataas o dako iton allowances hini nga scholarship. So far, usa ini hiton pinakagiupay nga scholarship yana. So, pakiana, didi hiton iyo mga Municipal Agricultural Services Office, pwede gihapon adto na adi ha Borongan, nga di kamo hiton PCA, no? Scholarship program para hiton coconut farmers and their families, para ini haton mga rehistrado nga parag-uma hiton lubi, ha? Adton qualification, Filipino citizen, rehistrado nga coconut farmer, dida hiton NCFRS, o hiton iya pamilya, tapos graduating. O, bisan graduating ha kolehiyo, di ngani nag-graduate ha senior high school, bisan pa ALS graduate, college student, nga may-ada general weighted average nga 80% or its equivalent at least, ano? Singabuta ini niyo, giupay ini hiya nga scholarship. Usa iton hiton pinakamaupay nga scholarship kasi taas iton allowance, damo iton mga kalungganayan hiton nga scholarship. Naabot ba 40, 70 kada semester? Gidaki nga ayuda para hiton mga estudyante, dako nga kalungganayan, kaginhawaan para hiton mga kag-anak, ano? Labi na yana nga nagbibinarato dadaman iton presyo hiton lukad. Okay, ngan adi naman an aton daman usa pa nga maupay nga balita, no? Di ba, namimintana iton nga pag-umento hiton presyo hiton taripa hiton kuryente yana nga July. Asya man pa naman ini aton computation haton mga electric co-op sa bug-os nga region, no? Basar haton ira iginpatawag ngani nga press conference, ano, haton ira mga presentation. Adton iba ngani maumento hin 9 pesos kada kilowatt hour ha iba nga provinces. Dinhi naman ha aton namimintana adton 4 pesos nga umento hiton kada kilowatt hour nga taripa hiton kuryente, pero kanina han aga, adi an maupay nga balita tikang hiton manager, general manager hiton ESAMELCO, Attorney Jose Michael Edwin Amancio, ano? Diri ipapatuman hiton ESAMELCO iton nga 4 pesos kada kilowatt hour nga umento yana nga bulan hiton Hulyo. Magkamay-ada man umento, diri isugad, no? Para maprotehiran iton mga konsumidor. So, nasiring kasi, usa dida nira nga opsyon, diri iton nga diri bayaran, iton ngani nga ginsusukot dida hini nga sinisiring nga line loss and congestion cost. LLCC nga nakakalisang it yana. Di man hiya transmission charge, diri man hiya kanan generation charge, pero aadto hiya iton linya iton generation charge, pero adton mga power supplier nasiring diri man it nahingangadto ha ira. So, nahingangain daw la iton nga LLCC nga ginsisinukot. Hin-o iton kaya? Gin-aano daw la iton, ano? Kay wara sapayan kon tikang hiton nagproproducer hiton kuryente iton nasukot, ano? Kay contracted man iton, tapos NGCP naman, kay iton ira man linya, iton inaagyan hiton kuryente, obligado pagsukot, di ba? Pero ini nga LCC, di man it hiya na-belong dida. And yet, hataas iton sukot, no? So, nasiring diri igpapatuman lugod maaro hin igque-question, ano, hiton mga electric co-ops, iton nga gin-aaro, no? Iton nga LLCC, pati unano iton ginko-compute, paano naka-come up hin kagidadako ini la, sobra na hin 1 billion. Adto nakuha tikang hadton mga electric co-ops, tikang pa hadton January. Nga di man ini naiintindihan hiton co-op, the more nga diri da man naiintindihan hiton mga konsumidor, ano? Tapos aaroon iton suporta hiton aton mga magbabalaod. Gin-mention dida ni GM Amancio, ano? Iton bulig nira Congressman Shin, House Minority Leader Libanan, Governor Ralph Vincent Evardone, pati na adton mga mayor, no? Paano pagpirma hin petisyon nga diri igpatuman, oo. Kaya ig-esplikar hain iton, no? Kay ano nga nasugad, ngan kon may-ada mapamatud-an nga sobra nga panukot, ibalik ka. Mga sugad hiton, ano. Pero just the same, bisan pa iton diri igpatuman iton nga 4 pesos nga umento hiton kuryente, kaulangan magtipid la daman kita, no? Okay, 33 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Maaram ba kamo nga kanina han kaagahon, binantad kaya kita didto dapit ha Lawaan? Ano, binantad hin linog, 5 magnitude nga linog kanina han kaagahon, tipag-aala 1, no? Waray la kita igsarabot hini, ano? Pero siguro kon nagkakamata kita, naabat ata kita hini. Kasi harani man la iyong kuan, harani man la adton Balangiga, no? Dinhi naman ha aton. Okay. Ngay-an adi daman, may-ada daman iginalayon ha aton hiton PRC. PRC ba yun? Nay ha, kulawan ko didi. Mga importante daman kasi ini nga anunsyo. Kanan ano kuno ati nga anunsyo. Basta may-ada mga anunsyo didi. Right. Tagi taga daman ano hin panahon. Labi na iton nga mga announcement kay mga importante man ta iton. Uy, damo naman ngay-an iton aton mga ka-partner yana nga oras. Sige daw, adi, upay nga kulop, Ate Madi Daisy, shout out hiton mga taga Lipgutan, Baras. Uy, adto ka ngay-an, Ate. Lipgutan, Baras. Thank you for watching, mga taga Lipgutan, Baras. And mas madamo nga salamat, Ate Madi Maria Ruth T. Alabok ng dagat, Ma'am Daisy, good PM. Mauran didi ha NCR yana nga kulop, daming baha. Pero 2 hours nga uran, baha dayon. Kataas ng flood control. So, NCR, mauran. Oo gad, kasi Luzon kamo, ano? Luzon kamo nga area. Somehow, naapektuhan kamo hiton nga bagyo. Bisan ngani ngadi han kakulop, ha? Ngadi ha Borongan, naabat kami bay han hangin pa ngadi. No? So, ingat na lang, alabok ng dagat. Mary She. Mary She Alzate, hello ate. Upay nga kulop, greetings la Alzate family, Lola Maling, ngan Lolo Robert. Didi ha Barangay Suong, Llorente, permi iton hira namamati. Wow! Lolo and Lola. Lola Maling and Lolo Robert. Thank you for always watching, ay, listening. Ha Radyo Pilipinas Borongan, ha Taramdan, Ballroom ng Bayan and more. I hope okay la kamo dida. Actually, ano, maupay man talaga an aton kuan, iton aton panahon, han yana nga saka adlaw. And then, waray duman kita angay kabarak-an, didi hiton weekend, makakapagkuan na da. Makakaano kuno, ate? Makakapanlaba para ton may-ada mga larabhan para buwas nga adlaw. No? Erna Zora, say maupay nga kulop tikang ha Balogo, Balangkayan. Harani kamo hadto han may-ada kanina na disgrasya? Balogo, Balangkayan. Thank you, Erna. Thank you for joining. Loresa Andia, oh, ate, maupay nga kulop. Greetings la, Barangay Pinanag-an. Ate Lorena, iya na kay Baby Lance, iya da man asawa, hi Kuya Lawrence. Tapos ngadto kan Itay Cesario, kumusta na kamo ngada? Hinay kamo dida, permi ngatanan. Anday family. Happy Ballroom. And Rebecca Serafin saying maupay nga kulop. Hi, thank you, thank you, Rebecca. Hain daw la Rebecca yana. Pati Loresa Andia, thank you for watching. Frederick Balbabuca is also watching. Okay, hello Reza, from Kamada Maydulong. Ah, okay. Sige, Kamada Maydulong, adto kamo hiton tabok, ano? Kay iton usa Kamada Borongan man. Tulay lang ang pagitan. Frederick Balbabuco, watching from Taguig City. Gandang hapon. Oh, ano, okay. Ano na ini? Naingadto naman ini, diri pa siya. Alright. In nga, an aton naman dida, pakiana. Okay, okay, anay, anay. Oho. Ay, la anay, pag-apura. So, Taguig, Frederick, mauran, no? Rolando Fernandez Agda, upay nga kulop, Ma'am Daisy, ha iyo Borongan, pabati ngada ha Barangay Tamuso, Borongan. Tatay Ilan Agda, mauran didi ha Manila, Makati po, ma'am. Ah, okay. So, nahahagop kamo talaga, no, hiton uran, dara hiton nga bagyo. Hi Rebecca Serafin, aada ha Tabuk, Llorente. Rolando Fernandez. So, thank you again for joining. Oo, damo ito naka-relax yana, no? Damo ito nakiki-ballroom. Nasiring naman hi Glenda Badando Bahasan, "Aw, akala ko upod dida Ate Daisy ha Samar hit bagyo." Diri, iya adto la dapit ha Luzon, ngadto dapit ha Batanes. No? Didi kasi ha Parañaque City, mauran, gin-cancel ngani adton pasok han mga estudyante. Okay, sugad man gihapon. Didto naman ha Cebu, dara hit nga ashfall, ano nga tikang hiton Kanlaon nga mayon. nga bulkano, Mayon. Oo. Hit nga Kanlaon, nga yaadto ha Iloilo, naabot kaya ngada ha kuan, nga naabot ngada ha Cebu. So, kanselado da man iton mga eskwela da man dida ha Cebu. I don't know kon ngatanan, pero it pinapasukan hiton akon anak kanselado. Kay bisan ngani dida hit pag-abri hiton ira puerta, no, dida hiton ira unit. Aada talaga iton nga mga alikabok, ba it nga tikang hiton kanan bulkan. Imagine, tikang ha Iloilo, nahingada ha Cebu. Mga particles. Samtang, adi liwat hin anunsyo naman. Anunsyo tikang ha PRC, Philippine Regulation Commission Region 8, iton Professional Regulation Commission Regional Office 8, amo in magdudumara hin special processing of applicants for the September 2026 licensure examination for professional teachers ha Balangkayan on July 13 to 17. Dida na it maabot nga Lunes nga adlaw. Ano? Okay, so dida hini nga aktibidad, makarawat hadton mga application para hadton ma-take hin licensure examination for professional teacher. So, gintatawagan, ano, aton bag-o nga mga graduates nga mga education students. Aton magti-take hadton licensure examination for teachers. Iton PRC Tacloban, makadha Balangkayan para la magproseso, no, hiton mga application para hiton September nga licensure examination for professional teachers. July 13 to 17, so usa ka semana. So, ano ton mga kaulangan? Application for licensure examination, mga available nga mga services. Pati gihapon iton professional identification card renewal, initial registration, certification, and authentication services. So, labot la iton pagproseso ha hiton application para hini nga licensure examination, aada pa adton iba pa nga mga aktibidad. Yun nga, application para hiton licensure exam, bisan pa renewal hiton PRC ID, professional identification card, I mean, kon PIC, initial registration, ngan certification and authentication services. So, ginaawhag aton mga interesado nga applicant, ha? Labi na ton ma-take hiton LET ha Balangkayan. Ngan iba pa nga mga professionals, ano, dinhi naman ha probinsya hiton Eastern Samar, i-take advantage ini nga opportunity nga i-avail iton PRC services nga harani ha aton. Makanhi iton taga-PRC the whole week next week, para makagproseso, magpahamtang hadton mga serbisyo, especially para hadton mga ma-take hiton licensure examination for teachers. Dida na la kamo para diri masyado hin kamagasto. No, dida na la kamo pag-apply, dida na la kamo pag-take hiton examination hiton LET. Kay for the first time, mahihimo nga venue iton Balangkayan para hiton licensure examination for teachers. Milestone kaya ini ha bungto hiton Balangkayan. Congratulations, Mayor Alan Contado. No? So, adton may-ada mga kuan dida. May-ada mga katuyoanan hiton PRC, you don't need na pagkadto ha Tacloban. An labi na adton mga ma-take hiton LET. Ay, 43 minutos na nakalabay ha alas 5 ha kulop. Anay daw, para to naton man nagbo-birthday yana, bangin naton malikatan, ano, kadion ta la anay hira. I-greet naton an aton man nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana, July 10. Alright, happy birthday. Adton man nagse-celebrate yana hiton ira kaadlawan. Happy birthday, Tin. Maria Ruby Alma Lalosa Basa, it's your birthday today. Happy, happy birthday. Delilah Dugis, happy birthday gihapon. Pati hi John Leonard Villarreal, happy birthday. Oh, Papa Bio, it's your birthday today. Papa Bio, Virgilio Quitorio, happy, happy birthday. So, magin mapinasalamaton, ha. Hiton birthday, bisan pa it waray handa. No? Kasi, adi, may-ada naton didi friend. Yana da man kunta iton iya birthday, pero waray na hiya. No? So, asya iton nga, dida naton nare-realize kung gaano ka-fleeting da man, ano? Iton kinabuhi. So, magin mapinasalamaton kita kada adlaw para hiton gift of life, and especially kun imo birthday ha pagkayana, ano? Bigla akong nalungkot, ano? Bisan nag-iiristorya kita hiton birthday. Pero basta, enjoy your special day. Pangumbida naman la kun may handa. Kun wara, maniniguro ka yana nga tuig para next year, may-ada ka na handa, no? Ay, Ma'am Reynalyn Abadilla. Aw, kuan man ngay-an in promotion. Oo, kasiring ko birthday, nga nasiring grateful, ano? Sige, sige. Basta, mga nagbo-birthday na, July 10. Happy, happy birthday, tikang naman didi ha Ballroom ng Bayan and more. Bueno, 14 minutos na la ugsa mag-alas 6 sa taramdan, Ballroom ng Bayan and more. All right. Basig tigaman an magkalikapala, siya ay naghatag hin kasundan. Punyal han kapalaran at katipigan hinumduman. Magsimadina kita, abot na han plaza, magsasarayaw kita hin tiyatyan. Magurugos kita, lagas man bata, waray mag-undang ngada hit kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugala, lolo paglula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, kay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay mangindak, kay may tukar pa man, sige tiyatya la anay tanan. Puro ta an nalukod, abot nga ig-ukod, magtiyatya waray awod-awod. Di man ini makuon, atras la ngan abante, an butsyar mo wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot la kay bahin pa matumba. Pastilan ka upay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahingangalintan, kay an sayaw nga tiyatya ganado man. Adaw niyo iton kalagsan, kon magtiyatya paro hin kabataan. Bisan tuhod mabundol, an aron naratata, maski makuri diri napahalata. Magsinadina kita, abot na han plaza, magsasarayaw kita hin tiyatya. Mag-urugos kita, lagas ngan bata, waray mag-undang ngada hit kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lolo paglula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, kay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay mangindak, kay may tukar pa man, sige tiyatya la anay tanan. Puro ta an nalukod, abot nga ig-ukod, tiyatya waray awod-awod. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an butsyar mo wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot kay bahin pa matumba. Pastilan ka upay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahingangalintan, kay an sayaw nga tiyatya ganado man. Adaw niyo iton kalagsan, pag magtiyatya paro hin kabataan. Bisan tuhod mabundol, an aron naratata, maski makuri diri napahalata. Pastilan ka upay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahingangalintan, kay an sayaw nga tiyatya. Alright, mga humahabol, Jennifer Golmatico. Hello, shout out kuno from Barangay Can-abong, Borongan. And Alabok ng Dagat, nagbabalik. Bye-bye, Ma'am Daisy. Salamat sa taramdan. And DYES, happy weekend ha ngatanan. Ay, adi pa, Lerma Capones. Pabati ate nga daw balangkayan kan Kuya Ronald Contado ngan Ate Marilyn upod na iton ira mga anak. Ay, adi pa, Lerma Capones. Pabati ate nga daw balangkayan kan Kuya Ronald Contado ngan Ate Marilyn. And humabol din, Ate Myrna, Amboy Manggupit. Watching from Hong Kong. And ben, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More pan Biyernes nga edisyon. Nag-iiko man ini, Engineer Mark. So, an ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Ruben, Chief Tech Joy Policarpio, akon naging ka-partner, Engineer Mark Gagwa, ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa. Maupay nga weekend and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras sa mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana. Syahan hadton aton balita nasyonal. Tikang ha Department of Social Welfare and Development nga notisya. May-ada ini sumpay hadton nahitabo la gihapon nga madugo nga shooting incident dida naman ha Tacloban. DSWD naghuhurma hin holistic intervention plan para hadton mga minor de edad nga dabi hadton shooting o panmusil ha syudad han Tacloban. Target yana hiton Department of Social Welfare and Development nga maghurma hin usa nga komprehensibo nga intervention plan para hadton duha nga minor de edad nga dabi hadton panmusil ha usa nga eskwelahan ha Tacloban City. Sigon kan DSWD Secretary Rex Gatchalian, ginhuhulat na la nira yana hiton ahensya adton kompleto nga psychological evaluation antes magporma hin intervention plan nga subay hadton bug-at ngan klase hadton kaso. Nakikigsumpayan daw iton DSWD ha Ateneo School of Psychology para makaporma hin mas angay nga psychosocial intervention para han duha nga minor de edad. Ha pagkayana, adi iton kustodiya hiton Regional Rehabilitation Center for Youth o RRCY hiton DSWD adton duha nga kabataan nga sinisiring Children in Conflict with the Law kon CICL nga nag-eedad hin 15 ngan 14 anyos. Ngan basar naman hadton pauna nga assessment, gin-identify hiton secretary adton iba-iba nga risk factors nga posible nakaimpluwensya hadton insidente. Lakip na dida adton exposure ha online violence ngan sugad man school bullying. Kadungan hini, magdudumara gihapon iton DSWD hin family assessment para ma-identify kon may-ada ba mga indikasyon nga may-ada kapabayaan o mga pan-abuso. Pulong pa niya kon mapamatud-an nga may-ada pagkukulang iton mga kag-anak, pwede gihapon hira iton magbaton ha ilarom hit balaod. Samtang ha lain naman nga balita, pulisya ngan mga responder sa bungto han Dolores nag-practice CIMEX para hadton kaligtasan hiton mga estudyante eskwelahan kontra hiton active shooting. Malangpuson nga gindumara han Dolores Municipal Police Station ha pagpanguna ni Major Yumorfo Batlangao aton usa nga simulation exercise kon SIMEX bahin ha active shooting incident ha Dolores National High School kakulop nga adlaw. Ini in ginpartisiparan haton Bureau of Fire Protection kon BFP, Municipal Disaster Risk Reduction and Management personnel kon MDRRMO personnel, ngan sugad man mga pulis daman han First Eastern Samar Mobile Force Company. An nasabi nga aktibidad in may-ada panuyo nga mapahitas-an pa adton preparasyon, koordinasyon ngan kapasidad haton mga awtoridad ngan responders ha pag-atubang hin sugad hini nga klase hin krisis ngan emerhensya ha sulod han eskwelahan. Pinaagi han mga realistiko nga senaryo, mas napaursa pa adton pagburublig haton iba-iba nga ahensya ngan na-practice hin eksakto o adton eksakto, tama nga protocol agud masiguro iton kaligtasan han mga estudyante, magturutdo ngan mga empleyado ha eskwelahan. Ini nga inisyatibo in nagpapakita han kaimportante han preparasyon ngan pagkakaurusa han komunidad kontra hin bisan ano nga tarhug o hulga ha seguridad. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service.